Sang Ayu matani uma. Arin Bali. Inggih, né mangkin raris pawecanan Ida Betara Siwa, pacang ngaring-ngaring Ida Betara Siwa. Uduh, adi, adi. Arin beli Déwa Betari Uma. Aja walang manah. Nah, yén manut katekané ngatur Déwa, tekéning déwék beliné. Duh, nyén anaké kuat ngelah rasa sumanangsaya. Pada tuhu satia bakti. Maka cutet kéné nyén malu ati, adi Betari. Yén tui tuah saja pesan nyén anaké buku Déwa, satia, bakti, sayang tekéning déwék beli. Lawan beli maangkepan. Nah, lanturang cipnayang pesan nyén satian anaké buku Déwa tekéning déwék beli. Sané mangkin kema sampun luas adi. Uduh adi, adi, adi beli Betari Uma itu. Pang sing nyén sakit beliné rasa ngeras-ngerasan. Nah, né jani lautan, lautan, suku Déwa majalan. Turun sakala. Mapan ditu rasané di sekalané ngalih tambahan beliné. Nah, né jani lautan, lautan anaké buku Déwa majalan. Ngalih lembu warna putih. Di sesuban lantas I Déwa neked ditu di sekala. Ngalih lantas anaké buku I Déwa. Lembu, kéwala lembuné totonan, apang mabulu putih. Ampehné roro kemu. Sing kagét suéca Ida Sang Hyang Paramadita. Disubané Déwa neked ditu di sekala, manggihin lantas I Déwa lembu ané mabulu putih. Nah, di kala ditu, empehan ento nyén anaké buku I Déwa roro. Singgih Ratu aksi. Titiang matur bakti. Ri wauné reki mandeg pangandikan Ida Batara Siwa. Né mangkin matur adisara Ida Batara. Inggih, pidaging nawegang titiang beli. Né mangkin naragan beli mangda ledang raris ngaksi sembah pangubaktin titiang beli. Man idep satia. Duh, kapan ya titiang jaga pacang purun tulah. Né mangkin déwék titiang nyisnayang baktin titiang. Nyisnayang puniki satian titiang. Iri nganggan beliné matemu marabi. Cutet titiang nunas pamit. Pangaptin titiang dumugi astunyén prasida raris titiang miturihang ampun mangda gelis raris anggan mriki kéné. Nggih, makacutet né mangkin jaga titiang nglungsur mupamit mriki. Betara Siwa aris ngucap. Sadurung Ida Batari Uma jaga Ida lunga ka jagat sekala. Né mangkin raris rakan Ida Batara Siwa, ledang malih Ida ngarutukang pausan. Sadurunge mangkin adi ninggal beli. Ih, Ratu Agung. Mas semito alon raris mangkin pawecanan Ida Batara Siwa. Sapuniki. Uduh, adi, adi Betari Uma ini. Sekondén anaké buku ini wah ninggal beli. Maring lemah pada. Mapan ada nyén buat titah beliné ngalih I Déwa. Ngalih ubah. Sekondén I Déwa neked ditu di Mercapada. Beli mangkin mapet munyi. Sawiréh déwék beli sing sida ban mekelin anaké buka Déwa, adi arta brana. Né tuah raos ané bakal pisretin beli ketekaning ragané ibu. Sat-sat beli adi luar. Tui tuanta nyén pinaka anggén I Déwa bekel. Sekondén anaké buka I Déwa bakal luas tuah islep, né jani raosang beli ketekaning ragané Déwa. Pada durung adi. Luh adi, adi Batari Uma i Déwa. Sekondén anaké buka i Déwa bakal tumedun kema ka mercapada. Né ada nyén buat di selep. Kéné nyén malu. Sekondén anaké buka i Déwa, mikolihang nyén buat amban. Ri kang lemah padu. Mapan joh nyén saja buat pajalan i Déwané. Kema ka mercapada alih tambahan beli. Mangkin beli mandap beli. Uduh adi, adi Betari Uma i Déwa. Sekondén nyén anaké buka i Déwa mikolihang tambahan beli. Duh nyén anaké buka i Déwa mual. Basan beli né resep. Uduh adi, adi Betari Uma i Déwa. Manut kéné ngraos beliné. Sekondén i Déwa maan alih tambahan beli to pesan, nyén i Déwa bakal mali. Mausaha nyén anaké buka i Déwa ditu di mercapada. Epindoné pepet beli. Maring adi. Né kaping rua, ada nyén buat piteket beliné ka tekané ngragan i Déwa. Aja nyasar kita. Makunteng i Déwa majalan ngalih tambané. Tuk ingetang pesan. Disubané lantas i Déwa neked di mercapada. Duh nyén milehan atas anaké buka i Déwa. Maka cutet tetuek i Déwa pang sida nyén ngalih tambané. Sampunika pepet beli. Nah, dadi tuah amonto pragat nyén malu buat piselet beli tekané ngragan i Déwa. Rasa nyén panyengkalan beli, sakit beli, sing sida, sing sida beli baan anak. Lurus adi né lumampah. Nah, lautan, lautan i Déwa majalan. Alon-alon nyén i Déwa majalan. Sakéwala ingetang pesan nyén buat piselet beliné tekané ngragan i Déwa.